że na hasło pieśni o świętym Janie Nepomucenie znaczy droga wolna. Z chwilą, gdy zabrzmi pieśń o świętym Józefie, należy uciekać. To jest właśnie ten patron, o którym była mowa, Jan Nepomucki. A teraz posłuszymy pieśń o świętej Dorocie, będącej patronką młodych małżeństw, ogrodników, botaników i górników. I atrybutami są anioł, 3 jabłka, 3 róże, bywa, że też kosz z nimi, a także korona, krzyż, lilia, miecz oraz palma męczeńska. Świętego Kaszubskiego pomagało przekonanie, że wraz z dniem świętej Doroty pogoda zmieni się na lepsze. Błyskanki i Dorotce westchnie kriża na płoce. Zobaczymy jutro. Pani Rasiu, oddaję głos, jeśli chodzi o historyczne realia świętej Doroty. My mamy historię od Oskara Kolberga na temat Doroty, którą Wam przedstawimy, która też swoje wycierpiała. A święta Dorota była z końca III wieku z Cezarei Kapadockiej w Turcji. Była córką rzymskiego senatora i jest patronką właśnie młodych małżeństw, ogrodników i botaników. My Was zapraszamy do wysłuchania kolejnej historii męczeńskiej.